Takisia nantu minta'asang tusia Bunun Tuza. Naya hai nasa mapacingna mas imita Bunun pishunghung tusia Bungka. Naya hai taudani mas masayu tusia Bunun masnava nai cia kauni hunghung mapatuya mas hunghung. Masnanava hai makuni mas suhnung ai mapasadu mas iskudakuda. Mapasadu tu maza sias sintu hunghungan hai pikunsain kauni. Maza sias manidingazan tu masisivi tusia sisanavan hai tu tuza tu samantuk mapasnava. Mahtuang dau naya uhayapan mas imita Bunun habas tusias mas kauni hunghung tusias Bungka sin mas ispatuya. Maza sia tayalu tusias mas kahunghungan hai saya hai mamananu saya patuya kauni, isa cia ngan hai Tepon tu 江明清. Saya hai maisnasain sia Ilan, munsain sia nantu tusias minta'asang. Isa cia saya masnava mas mita tu Bunun Tuza. Pasikua kauni mas maisnahabas tusias hunghung. 因為投入了傳承工作，所以一直希望把自己布農族的音樂，不管是樂器也好，或者是其他的祭歌、古調，希望透過一個正式的一個訓練，能夠將這些知識把它傳承下來。 口簧琴的製作，幾乎那個耆老都已經有的已經沒有在我們村落裡，利用這個機會，請我們那個老師來教我們。 Maisnasain sia sihailaz Batakan, sausain sia kauni mas na binuniun mas hunghung. Maza sia tasatasa tusias iskudakuda hai. Ai tuatua tu pitasun mas 江明清 masnanava cin isnava mas minamu tu taisisan. Maza sias mas'amu tusias isnanavan hai, ai nitu mimisu tutuba tu ai pikunsain pikunsain. Ngua maza sias naya hai mapatas amin naya mas sintundaizaz tu iskudakuda. Maza sias sikitsikit tusias sindatau hai ka nitu pacisunai cia. 自己感覺好像有那個嚮往啊，去學習，跟那個尤其是口簧琴，也很有興趣啦，因為沒有接觸過嘛。 這個口簧琴也不是只有賽德克泰雅族才有，布農族也有，所以我今天來到此地，就是要幫助他們把這個技藝傳習下去，然後有了口簧琴以後，他們才有那個布農族口簧琴音樂的呈現。 Kaumasiki tu mai Batakan minuni mas ispising, maisnahabas sau saubaku dau. Sain tusia sintu hunghung, sain hai tutuza tu isain sia tayalu sin mas 賽德克 hai supaha mapatuya. Ngua maza sias maipasnava tusias Bunun hai tubatu. Maiska mahtu kitngap saubaku dau mapasnava mas maisnahabas tusias ispatuya tu Bungka hai, ana tubatu saupan kitngap hai tu mahtuang masialang. Vilian Turazu mapisayap.